Tapukama parmingguata marende mahita sian buku ende nomor 10 ayat 1 ayat 3. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna, Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, natomo palangi dohot tanoon. Mandok mauliate mahamudi amai, namangaroro hita sian gom-goman ni haholomon, jalan napau sautok kita, tu bagasan harajaon ni anak haholongan ni rohana. Haleluya. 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 Martangi yang mahita,
Ale Tuhan Yesus Kristus, hodo panondang nasitong, namandondangi ganup jolma na di portibion. Sondak kon mabohim tuhami, jala parbadiai marohanami, asa hutadahami dalan hangoluan, marhite siani, sai rajai mahami, asa unang manimbil hami, sian dalan nasitongi, ale Tuhan Jehovah, patotong marohanami, marhapor seaut tuho, marhite-hite tondi parbadia. Amen. Marende hita sian buku ende nomor 3 ayat sada. Tatangihon ma pati ni debata, ima sian patik paduahon, dohot lapatana. Patik paduahon, dang jadi ganaanmu, jaladang jadi sumanonmu, manang aha na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na di toru ni tano, Ianggo tunggabe si sombaon manang sioloan. Dia do lapatani ondo. Ikon dihabiari rohatta do debata. Jala ikon holong rohatta di ibana. Asa dang jadi iba marsomba. Tu sombaon manang tu gana-ganaan. Mangido hangoluan siani. Jala dang jadi oloan begu. Manang ulpuhon ni hadatuon, jaladang jadi pos roha di ugasan homitan. Atong rak mangidogogo mahita, lao mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon nahumbar tu patikmi. Amin. Marende hita, sian buku ende nomor 688 ayat sada sahat ayat 2.
tato poti madosata tuadopan di debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo nasuhatu dosan jala ama para siroha. Dang lomoroham mida hamatean ni pardosa. Mulak manian parjahati tumadikon dalana asa mangolu ibana. Ido dipangido roham. Alanii umbahen dipangido hami. Say sudati matorum-torum asa unang mangonai be tuhami. Say sesa sude dosa nami asa mangolu hami di bagasan asini roham. Say pargogoi mahami asa margogo hami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Baga-baga ni debata taringot tuha sesaan ni dosa. Musat pe akadolo jalhomutal akarobean. Alai anggo parasi ni rohaku nasotupa musat siako. Jalapada ni hadameoku nasotupa humordit ninna Jahoba siasiho hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Marende hita sian buku ende nomor 265 ayat sada. Tatangihon ma hatani debata nagabe turpuk epistel diari mingguon ima natar surat sian Johannes 2 ayat sada 1 ayat 14 tajahama marsikap soring. Dungi pato luarihon adong mana marbagas di hutakana na diluat Galilea jala disima ina ni Yesus. Alai dohot ma Jesus rapor haka sisiana di pio tu pestai. Jadi dung hurangan anggur nasida nina ina Yesus ma mandok ibana dang adong anggur di nasida. Alai nina Jesus ma mandok ibana marhua ho tuau inang dang do pero tikiku. Dungi nina ina naima mandok aka parhobas. Manang dia dohonon na tuhamu baik kamu ma. Alai manghiton adat perbulian mihalak Yahudi adong ma diri isi onom busi. Siat-siat dua roh ditoluk. Dungi nina Yesus ma mandok nasida. Gohi hamuma aka gusion aek. Jadi go si tutu ma dibahen. Laos di dok musia tu nasida, tahui hamu masiani dungi buan hamu ma tu induk muna, cari di buan nasida ma. Alai didai induk ni akaparhobasima aeki naung gabe anggur. Jaladang di boto harorona, ai holan akaparhobas nama nahui aekido na umbotosa gabe di jou ma panguli. Jadi ni nama mandok ibana, salhut jolma mangalehon parjolo anggurna domenggan.
Dungpe butong halalas, asa dilehon na humurang. Di peap hodo anggur na dumenggan ro di nuay. Asaima tanda na parjolo na binahe ni Jesus di huta kana na di Galilea, papatarhon hasangapon nai gabe porsea maaka sisean na di ibana. Olak ni dosahatna, martua doaka na tumangihon hata ni debata, jalan naum peopsa. Amin. Marende mahita sian buku ende nomor 120 sada ayat sada 1 ayat 2. Yesus Raja ni Uria na poseana dia sai sungguh lima Tidakon ma haporseaot tai, songon na hinatidakon hidongata saha porseaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumo palangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, ana ni debata Jahoba na sasadai, imana tidumbuhon di si Maria, na gabe-gabean si Anton di Parbadia, andorang sohabubuhan, ido tuhata na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tua tubanua toru dung ditanom, na mula mangolu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahudul tu siamun debata Jahoba, amanai pargogo na sohatu dosani, disima ibana pai mamulak sogo tutanoon, manguhumi halak na mangulu dohot namate, au porsea diton di Parbadia, jala adong sadahuria nabadia, uria topaniala Kristen akan nabadia, dohot dihasesani dosa, dohot dihakai namandok, mula mangulu dosogo daging ni halak naung mate, dohot dihangoluan na sorasuda. Amin. Tabege matik ting namasa di minggu ta sadarion. Perhalado HKBP Serpong Pasahaton, selamat hari Minggu, jala selamat mendohoti permingguan di Bagas Joro,
dohot na patupaho permingguon di bagasta ganuk mersada-sada. Laos hukma pasahaton nami sian perhalado, selamat ulang tahun truas ni huria, nama ulang tahun ari hatutubu, dohot nama ulang tahun persaripeon di mingguon. Diramoti jala di pasu-pasu tuhat tamahita saluhutna. Tikting minggu 10 Januari 2025. Na perjolo, warni minggu. Sadarion minggu 10 Januari 2025, masuk mahita tu minggu paduahon dung Epipanias. Epipanias lapatanna hapapatar atau penampakan Allah. Allah menjadi manusia. Topik minggu sadarion ima saluhuk bangso marnida hati goran dohot hamuliau ni Jehovah. Paduahon, tikting perbagason. Nungga majalo pasu-pasu perbagason, ima bintang hero Roland Philip Nadeak. Ruas ni HKBP Serpong, Resort Serpong. Yanakon ni Amang Budi Aman Nadeak nahinan, inang Rusti Panjaitan, Sian Wik Ebenezer. Dohot, Hot Mauli Risma Nababan. Ruas ni HKBP Tandun, Resort Judika Terantam. Boru ni Amang Partahi Nababan, inang Mediana Boru Tamba. Pasu-pasu perbagason, nunga di Patupa di hari Jumat 17 Januari 2025 pukul 10 WIB di HKBP Tandum Resort Judika Terantam. Patuluhon, Ruas Natabba. Mamuka sadarion minggu 10 Januari 2025 nunga di jalo gabe ruas ni HKBP Serpong. A. Keluarga Hotlan Rijal Simatupang, inang Juliana Sartika Manuturi Pengaribuan, Dohotolu Halak Yanakon, register 1303, Pida Sian HKBP Depok Sada, Resort Depok Distrik 28 Deboskap. Masuk Wik Bethesda, nunga di Patadahon di permingguan pukulonom Manugot. B. Keluarga Yohanes Daniel Pasarella Sihaloho, inang Jessica Rosa Sormin, Dohot Sada Halak Yanakon, nomor register 1304, Pida Sian HKBP Pia Raja Tarutung, Resort Pia Raja Distrik 2 Silindung, Wik Pakmos, anon di Patadahon di permingguan pukul 10 Botarik. Paupaton, keluarga Nai Baru. Keluarga Nai Baru di HKBP Serpong, na perjolo. Keluarga Irfan Reynaldi Presgion Simamora, inang Marta Yolanda Nainggolan, nomor register 1301, Wik Jerusalem. Nunga di Patadahon di permingguan pukul 8 nasugotan. Paduahon, keluarga Rossi Saur Gabetua Siregar, inang Santi Maria Varantina Silain, nomor register 1302, Wik Betani. Turuas Naib Baru dipanggil hami jongjong manasida dengan anak. Molate ma dihamuna. Kelima, Ruas Napida. Mamuka sadarion minggu 10 Januari 2025. A. Keluarga Sanggam Brankoji Purba, inang Silvia Juniati Siahan, Dohot Sada Yanakon, nomor register 1036, Wik Philadelphia. Dangbe tarsurat nasida gabe ruas ni HKBP Serpong, ala nunga pida nasida tu HKBP Lipo Karawaci Resort Serpong Distrik 21 Banten. B. Keluarga Immanuel Nababan, inang Delima Trivena Nadiak, Dohot 2 Yanakon, nomor register 1070, Wik Efrata. Dangbe tarsurat nasida gabe ruas ni HKBP Serpong, ala nunga pida nasida tu HKBP Citra Raya Resort Citra Raya Distrik 21 Banten. Paunopon, pilihan khusus tanda holong tupak kobasion ni Praeses HKBP Distrik 21 Banten periode 2020-2024. Dari minggu sadarion 10 Januari 2025 disude kebaktian ni Huriatta pukul 6, pukul 8, pukul 11, do pukul 10 WIB, papungu pilihan khusus dohita tada holong ni roha dohot mauliate di pakubasion ni Amang Padita Juniaster Hutaur STH Praeses HKBP Distrik 21 Banten periode 2020-2024. Pitu, pertangyangan pona tahun Huria tahun 2025. Di hari Sabtu 25 Januari 2025 pukul 10 WIB,
Patupaun ni huriata do acara pertangyangan bona tahun huria tahun 2025. Pinangido ma haradeon dohot haret tahun ni perhalado dohot keluarga songoni nang utusan ruas sian masing-masing uik. Perwakilan pengurus seksi-seksi di Dewan Koinonia, Marturia dohot Diakonia, tim perparkiran, BURT, Badan Audit Huria dohot panitia pembangunan laho madohoti acara pertangyangan bona tahun ni. Walu mutasi pendeta HKBP Resort Serpong. A. Verifikasi keuangan dan serah terima jabatan pendeta HKBP Resort Serpong di Patupa di hari Jumat tanggal 24 Januari 2025 pukul 10 WIB di ruang sermon HKBP Serpong. Niuluhon ni Praeses HKBP Distrik 21 Banten. B. Acara paborhaton dohot pangujakonon pendeta HKBP Resort Serpong di Patupa di hari Minggu 26 Januari 2025 di kebaktian pukul 11 WIB na niuluhon ni Praeses HKBP Distrik 21 Banten Hobar Tusi di hari Minggu 26 Januari 2025 di sude kebaktian ni huriata pukul 6 pukul 8 pukul 11 do pukul 10 pitu WIB papungu pilihan khusus do hita tada holong do mauleate ni rohata Tupadita Samuel TH Ambarita na pida tugas gabe Praeses HKBP Distrik 27 Borneo. Jaladung sirung kebaktian Minggu pukul 10 WIB patu paotaro acara ramah tama paborhaton doho pangujakonon Padita HKBP Resort Serpong. Pasiahon Padidion Nabadia. Naing di Patupa Padidion Nabadia tudak dana di hari Minggu 2 Februari 2025 di permingguan pukul 8 WIB. Tuaka natoras na naing mabuan ni anakon na sida tu Padidion Nabadia. Boy ma pabuaho tu situa WIB nabe laho pasuraton aka yanakon na. Aka siara Padidion Nabadia boy ma dijaha di tikting naung disagihon merhite waya grup WIB. Pendaftaran ditutup di hari Kamis 20 Januari 2025. Jala konseling Padidion Nabadia di Patupa di hari Sabtu tanggal 1 Februari 2025 pukul 10 WIB maringana di gereja HKBP Serpong. Pasal puluhon. Katekisasi Sidi tahun ajaran 2024-2025. Menguduti persiajaran perguru malua ni huriata pukauma mamuka hari Minggu 1 Februari 2025 pukul 14.30 sahat tu pukul 10 pitu WIB. Jala di hari Minggu 2 Februari 2025 pukul 14 1 pukul 15 WIB. Patu paun ni huriata ma perpunguan niak kanatoras ni perguru malua rap doho pedida laho makatai namar perdomuan tu uduk ni perguru malua. Alani i pinangido ma haradio ni salhut akanatoras ni perguru malua madohoti acarai. Laos titingoma nagabe gokon manang undangan resmi. Songonima suara ni titing sadarion. Atorangan nau mapit tarengot tuaka berita titing do tik-tik perhepengon boy mataida di titing nau disagihon duaya ganup wik. Songoni ma titing di hitam melate. Marende hita sian buku ende nomor 504 ayat sada dohot udukna. Uhud papungu pelean tuhuria dohot tu pusat. Plasma
Dameni debatana sumurung sian salhut roha, imana mangaramo tia-tia terot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Dihamu amanami inanami nahina holongan, hatani debata dihita di minggu sadarion, imana tarsurat sian buku panurirang Yesaya bidu ono 22, ayat sada sahatu ayat 5. Alani Sion dang tarbahen ausip, jala alani Jerusalem dang oloau popoman. Paima bisar hati goranna songon sodang ni mataniari, jala hatu awonna songon sulu-sulu namar si gorgor. Jadi idonia ka bangso parbegu mah hati goranmu, jala saluhut akar raja hamu leonmu, jala ikon mar goarhon gowarna ibaruho, si pabawaon ni pamangan ni Jahoba. Jadi gabe tupal hamuliaon maho di tangan ni Jahoba, jala tupal harajaon di tangan ni debatam. Dangbe goaron ni halako na tinadikon, jala dangbe dohonon na tutanom halongonan, ay goaron na maho hasoloan ni rohakudo ibana, jala tanomi naung marharajaan doho. Ay lomodo rohani Jahoba midaho jala marharajaan tanomi. Ay songon rikot ni doli-doli mangaririt namar baju,
Songonido rikot niaka anakmu mangalului ho. Jala songon las ni rohani pangoli mida nani olina. Songonido las ni rohani debatam mida ho. Ima sahatna. Di hama manami inanami na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Molo disuku tuhita amang inang. Adong do sian tonga-tonga taon na pasobuhon ianokon na di bagasan hajuk katon. Adong do di tonga-tongata, di tonga-tonga ni keluarga na pasobuhon ianakon na di bagasan haotoon. Adong do sahala ina na pasobuhon amatana di bagasan hajuk katon na sa tu parmatena. Ra dang adong. Dang marnaso na toras mamudai. Dang marnaso na toras pasingoton. Dang marnaso na toras manangyakon. Dang marnaso inata manang amata manangyakon asa mubah manian. Asa tunadinggan na manian. Nahina holongan ni rohana. Bahwa orang tua yang mengasihi anaknya tidak akan berdiam diri, tidak akan tinggal tenang melihat kebodohan, melihat kemalasan, melihat kesalahan yang dilakukan oleh anaknya. Seorang istri tidak akan membiarkan suaminya tetap di dalam kesalahan, tetap di dalam suatu hal yang tidak baik. Saya marepet, saya terus salah ina, pasahaton hatana. Podana. Karena dia memang tidak mau berdiam diri, tidak mau membiarkan keadaan seperti itu terjadi di tengah-tengah kehidupan orang yang dikasihinya. Alani holong nama, gabi songonima salah natoras, saya terus, songon natorus iba nama katai, tapi belum tentu didengarkan oleh anaknya. Begitu terus seorang istri mengingatkan suaminya, padahal belum tentu didengarkan suaminya. Tapi karena begitu kasihnya dia dang olo wau ya nakokku, dang olo wau amataku terus di bagasan hajuk katon. Nang pelo jauh makatahoni ala ikondo huulahon. Terus aku menasehatinya. Idu amanginang nabu idauta diturpuk tadi sadarion nakin di ayat sadai di dokon alani Sion, alani Jerusalem dang tarbae nausip. Alani Jerusalem dang olo wau popoman. Aku tidak mau berdiam diri karena Sion. Aku tidak mau tinggal tenang karena Yerusalem. Karena apa? Sion dan Yerusalem adalah pusat inti di tengah-tengah kehidupan bangsa Israel. Pusat peribadahan. Holong ni rohani debata. Amang inang cinta, holong, dada kata benda. Melainkan kata kerja. Seperti yang tadi, karena cinta, karena kasih orang tua lah, dang marnaso inata, dang marnaso natoras pasingoton. Kalau memang seseorang mengasihi kita, mencintai kita, maka dia tidak akan berhenti, tidak akan dia menyerah untuk mendoakan, mengingatkan kita, bagaimanapun keadaan kita, sampai berhasil, sampai berubah, sampai dia kepada keadaan yang baik harus tetap didukungnya. Setiap orang yang mencintai pasti akan ada inisiatif. Setiap orang yang mengasihi, setiap orang yang mencintai dia akan menjadi orang atau pribadi yang aktif, menjadi pribadi yang berinisiatif, jala ulauna konkret. Itulah orang yang mengasihi. Jala ido amang inang nataida nakin ditrupuk tadi sadarion. Dang marna so, dang marna sip debata. Pasobuhon parnguluan ni bangso Israel. Dung madabu jol matu dosa di pasobu debatado hita di bagasan dosa daong. Buhado carana di paima debatado hita samuba daong. Di bata berinisiatif buhama carana jol mana hutop paon gabi mulak tuau. Ima marite hite di bagasan Kristus Yesus. Inisiatif ni debatado paluah kita dang adok kita nama dokon Tuhan palua maau daong. Ada orang sauta dokon ni amang inang. Tuhan sudah berinisiatif lebih dahulu. Itulah cinta. Cinta itu berinisiatif. Cinta itu amanginang membuat kita menjadi aktif. Cinta itu membuat kita menjadi orang yang bertindak. Imana di patorang diturpuk tak. Dakya di pasopu debata. Parnguluan nata adopion amang inang sahalak tak.
mengadopi. Kalau kita melihat konteks nats ini amang inang, nang mula do bangsa Israel sian habuangan. Takas do taboto alani hadi habuangan nasida. Alani dosa ni nasida. Di palowas debata uhum. Di jalo bangsa Israel asa adong hamu bon ni roha. Alai di pasobu debata do nasida saleleng-leleng na di habuangan daong. Di payama debata do dung muba bangsa Israel gabe mula nasida sian habuangan daong. Tuhan kembali menarik bangsa itu, mengasihi bangsa itu. Diambilnya, dipulangkan dari pembuangan. Keadaan berat, keadaan yang penat yang dihadiri ataupun yang dihadapi bangsa Israel. Di situ Tuhan bekerja memulihkan status mereka. Jala ikon odo amangenang takas tatiop gomos tahapor siai. Totong do debata marmudu-mudu parngoluata. Totong de bata mangaramo ti hitamanang songo dia pe parnguluat tahun amang inang. Di bagasan parsahiton, di bagasan parukilon. Tetapi Tuhan tak pernah membiarkan kita sendirian menghadapi itu. Dang tu saleleng nilelengna parsahitoni tak ae. Dang tu saleleng nilelengna parukiloni tak adopi. Seadong do hamu baon. Dan jika kita baca tadi amang inang di turpu tadi sadarion. Adong do hamu baon ni parngoluan tuaka bangso Israel. Ada perubahan kehidupan ketika mereka keluar, ketika mereka kembali kepada Tuhan, ketika Tuhan menarik mereka dari pembuangan. Pengharapan yang harus kita pegang di dalam kehidupan kita adalah, Tuhan, Engkau merencanakan yang indah di dalam kehidupanku. Sekalipun seperti ini kehidupan yang masih kuhadapi, yang kujalani, tidak seindah kehidupan orang lain, tapi aku percaya bahwa Tuhan punya rencana yang indah. Itulah yang ditampilkan, yang disampaikan kepada kita. Kehidupan bangsa Israel pulang dari pembuangan. Loh, songonodo Yerusalem ikon kembali mereka memulai dari nol. Tapi kehidupan mereka sudah dirancang Tuhan di masa depan yang cerah. Diamu amanami inanami tatio magomos pakirimot tasongoni. Pengharapan bahwa Tuhan memelihara kehidupan kita. Tuhan merancang kehidupan kita di dalam masa depan yang indah. Dia kahalak naporsea, sekalipun dia di dalam kegelapan, dia akan bisa melihat secercah terang yang membawa dia keluar dari kegelapan itu. Dia akan berusaha mencarinya. Ima kahalak na di bagasan haporsea untuk Tuhan Yesus Kristus. Dia mau manami inanami, molo taida manginang di ayat 2, idaun niaka bangso parbegu ma hati goranmu. Salhut akaraja hamuleonmu, ikon marguarhon guarna ibaru hosi pabuaon ni pamangan ni Jehovah. Rancangan Tuhan di aka halak na porsea tu ibana. Rancangan Tuhan atas Israel. Ima manginang songon istilah nuaengon marsigorgor. Ada tahe bahasa Indonesia na marsigorgor. Menyala abangku. Inilah rencana Tuhan. Bagi kita amanginang, kita dirancang Tuhan untuk bersinar, untuk membawa terang, marsigorgor, menyala. Inilah dirancang oleh Tuhan bagi kita. Makanya tadi dikatakan di ayat yang pertama, hatuaon na songon sulu-sulu na marsigorgor. Inilah rancangan Tuhan di dalam kehidupan kita. Kehidupan kita dirancang Tuhan untuk menyala, untuk bersinar, untuk memberikan terang bagi orang-orang di sekitar kita. Siapakah yang membuat kita menyala? Tuhan. Dan prestasi tak. Biasanya manginang, kalau kita berbuat sesuatu dan berhasil, maka ada komentar, menyala abangku, menyala amangku, menyala adikku, begitu ya. Tapi ketika seseorang jatuh, adakah mengatakan menyala, bersinar, bangkit? Jarang sekali. Kita bisa menyala. Marsigorgor molo jonok dohita tu debata. Diamu amanami inanami na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Mengapa bangsa Israel diajak untuk bersinar? Marsigorgor. Asa marhite sian nasidama hagulapon, haholomon, nadong di tongah-tongah di pernguluan nasida dapat perubahan, mengusir kegelapan, membawa pembaharuan dan memperkenalkan Allah yang penuh kasih dan kuasa bagi bangsa-bangsa yang lain. Sekalipun bangsa Israel di pembuangan, nangpe bangsa Israel adong di bagasan perhatobanon,
Tetapi rencana Tuhan adalah marhite bangsa Israelon iko ditada bangsa na asing doa ima debata yang senantiasa menegakkan keadilan. Debata nabadia Tuhan yang penuh panjang sabar nang pemarhite mendidik menghajar bangsa Israel. Molo di bangsa na asing amanginang marnida bangsa Israel dung madabu nasida dung dihabuangan sudah disepelekan. Dia do debata muna buasa taluhamu. Seolah-olah bangsa Israel telah redup. Ternyata dari kepulangan, dari penderitaan bangsa Israel dan pulangnya mereka dari pembuangan disima di patuduhon debata bisar ma sodang nih debata. Terlihatlah muncullah kebesaran Tuhan dan terang daripada Tuhan. Nang songoni dihita manginang marhite trupuk tadi sadarion. Di topik minggu ta didokon di sia manginang saluhut bangso marnida hati goran. Dohot hamuleon ni Jehoba. Marhite bangso Israel. Marnida maka bangso-bangso na asing taringot tu hati goran ni debata nang hamuleon ni Jehoba. Bagaimanakah supaya itu terlihat? Bagaimanakah supaya kebenaran Allah, kemuliaan Allah terpancar dari kehidupan bangsa Israel? Yaitu dengan melakukan tunduk kepada firman Tuhan. Tunduk kepada yang diperintahkan oleh Tuhan. Jalan nuayengon amanginang saha doon tuhita. Buhado carana asa iya nakon muna amanginang. Marnida hasitongan ni debata, hati goran ni debata, adong di parnguluan muna, jala ditiru iya nakon muna mah hati goran nani ulamunai di parnguluan na. Jadi bangsa Israel menjadi percontohan, bangsa Israel menjadi teladan, menjadi tiruan bagi bangsa-bangsa lain supaya mereka mengenal kebenaran Allah, supaya mereka melihat kemuliaan Tuhan. Jangan dulu amanginang kita harapkan orang lain melihat kebenaran di tengah-tengah kehidupan kita. Bohado yana kota dibereng do hasitongan na taulahon, dibereng yana kota do hati goran di debata na taulahon. Jangan dulu orang lain yang kita tuntut melihat kebenaran yang kita lakukan. Anak-anak mampukah melihat orang tuanya melakukan kebenaran? Anak-anak mampukah melihat ibunya, bapaknya menegakkan keadilan? Ini yang harus menjadi tugas kita amang inang. Dimulai dari keluarga. Bagaimana seorang ayah, seorang ibu memberikan contoh keteladanan bagi anaknya. Supaya anaknya mengenal, oh ini kebenaran, oh do hasitongan ni debata, oh do na ikon huulahon. Alana ido na dipatuduhon bapakku. Alana ido na diulahon ni omakku. Karena pada umumnya manginang dihita halak Batak. Boy do ditada sasahalak. Songod dia natorasna marhite marnida iya nakonna. Makanya dikatakan kalau keluar dari rumah berperilaku yang baik. Karena apa? Karena ketika engkau keluar engkau membawa nama keluarga. Engkau membawa nama orang tua. Jala ido ni dokon Tuhan Yesus Kristus. Siapa yang melihat Yesus Kristus sama dengan melihat Allah itu sendiri. Bohado carata patuduhon hasitongan. Hati goran nasian debata ima marite mangulahon. Kebenaran Tuhan harus kita nyatakan. Kebenaran Tuhan harus kita lakukan. Jangan dipendam. Nang petaboto manginang nasitong alay molodang taulahon. Olah kita do ubotosa nasitongi. Na asing dang dibotoi. Harus kita suarakan, harus kita nyatakan. Oleh karena itu memang bagaimanakah supaya bangsa-bangsa lain, bagaimanakah supaya orang lain marnida. Hati goran ni debata, marnida hamuleon ni Jehoba siak kita. Apalagi di minggu Epifanias memancarkan papatarhon pardopahan ni debata marhite nata ulahon. Inilah menjadi tugas kita. Apalagi nuaingon amanginang, anak-anak sudah semakin kritis. Tidak cukup hanya perkataan, harus dilihat juga tindakan yang betul-betul menyentuh hati mereka. Supaya mereka, oh iya benar, oh ini bisa untuk kulakukan. Dihamu amanami inanami, taida musea manginang di ayat 3:45. Bohado debata magobarhon hubungan persaoran ni debata dohot bangsona. Digambarkan seperti mardongan saripe, seperti suami istri.
Mengapa digambarkan seperti hubungan suami istri? Karena hubungan suami istri adalah hubungan yang sangat sakral dan hubungan yang sangat membahagiakan. Gudang doa kena toras nuaengon tangi angna, yaitu adalah supaya anakku dapat jodoh. Ima dihasi holi. Meledung mardongan saripe anak kokon las marohaku. Bersuka cita aku. Digambarkan hubungan Allah dengan manusia seperti suami istri. Apa yang mau disampaikan dari hubungan itu Amanginang? Yang mau disampaikan adalah tentang komitmen setia sampai akhir. Bukankah Tuhan setia kepada kita sampai saat ini Amanginang? Harus kiranya orang tua, suami istri juga setia sampai akhir. Menikah bukan soal perasaan cinta saja, tapi soal komitmen. Sapala nang hupilit harus kupertahankan. Kalau berani memilih, berani juga menghadapi bagaimanapun dia. Tidak ada yang sempurna di dalam kehidupan berumah tangga. Bisa saja dia yang berubah, tadinya dia romantis, tiba-tiba kaku di tengah-tengah keluarga. Tapi setelah kita menikah, harus kita pertahankan itu. Terima. Hubungan suami istri menggambarkan tentang pengampunan tiada batas. Makanya di kita Manginang, sudahlah bercerai saja. Daripada dia selingkuh, biar ku lepaskan saja dia. Tidak seperti itu Amanginang. Harus kita pertahankan pengampunan tiada batas hadir di tengah-tengah keluarga. Suami istri yang melakukan kesalahan berulang-ulang, tapi pengampunan tidak ada batasnya di tengah-tengah keluarga. Bukankah seperti itu juga Amanginang yang digambarkan Tuhan kepada kita? Pengampunan tiada batas. Marula-kula kita mangulahon dosa. Adong didoko debata, sok cukup mak. Tidak. Sampai saat ini kita masih ada, berarti pengampunan juga masih berlaku bagi kita. Harus itulah terpancar di tengah-tengah keluarga. Dan jangan sampai ini terjadi di tengah-tengah atau di sekitar kita Amanginang. Ngetren dos nuayangon Amanginang. Bercerai tapi tetap kompak. Ya, bercerai apalagi di nuayangon Amanginang. Ugamot tanama nagudang bercerai. Agama Kristen sekarang sudah banyak yang tidak tabu lagi dengan perceraian. Dengan mengatakan mungkin saya gagal menjadi istri, mungkin saya gagal menjadi anak. Tapi kami sudah sepakat untuk mendidik anak kami bersama-sama. Bagaimana mendidik sudah bercerai. Tentang kesetiaan pun sudah tidak diajarkan. Jangan seperti itu. Walaupun kita lihat banyak sekarang orang-orang yang seperti itu bercerai tapi tetap kompak, itu bukan contoh bagi kita. Sekali kita memilih, sekali kita telah menikah, maka itu harus kita pertahankan. Itulah gambaran yang daripada Tuhan. Allah dengan manusia, suami, istri. Komitmen setia sampai akhir, pengampunan tiada batas, dan penerimaan penuh dengan keikhlasan. Di hamu amanami inanami, di ayat 4, di gobar hodebatado, nang be dang be guaron ni halako nati nadikon. Jaladang be dohonon na tutanom halongonan. Digambarkan di situ, Israel digambarkan seperti seorang perempuan, seorang istri yang ditinggalkan suaminya. Adong tahya manginang na ubotosa ahadu istilah na molo matean ama. Ponggol ulu do. Ya kan? Hilang pemimpinnya. Begitu. Demikian dengan kita. Ketika suami kita, gambarannya suami kita adalah Allah itu hilang, maka penopang pelindung kita pun hilang. Di tengah-tengah kehidupan kita orang Batak Amanginang, molo nunga mate amatta. Berkurangkah martabat seorang istri, perempuan? Berkurang. Begitulah dengan kita ketika kita jauh daripada Tuhan, tak bernilai kita. Di halak Batak, molo nunga mago, molo nunga dangadong beamatana, moru nama, sangap ni sahala ina. Demikian kita ketika kita menjauh daripada Tuhan, maka tidak bernilailah kehidupan kita. Dan ini menjadi perubahan yang dianugerahkan kepada bangsa Israel. Dikatakan di ayat yang keempat itu, jaladang bedohonon natutanom halongonan aigoran namaho hasolowan nirohakudo ibana jalatanomi nau marharajaan doho. Ailomo dorohani jahuba midaho jala marharajaan tanomi. Negerimu sunyi. Menggambarkan tentang bahwa seorang laki-laki sebagai penerus keturunan, demikianlah Tuhan digambarkan sebagai sumber berkat. Siapa yang dekat kepada Tuhan mendapatkan berkat-berkat di dalam kehidupannya. Tapi jangan kita artikan berkat-berkat ini Amanginang seperti yang kita inginkan.
Karena berkat itu sangat luas, tergantung bagaimana kita mengimaninya. Dihamu amanami inanami nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Inilah yang diharapkan dari firman Tuhan bagi kita. Mula mahita tu debata. Songon riko ni doli-doli mangaririt namar baju. Songoni dorikot ni aka anakmu mangaluluiho. Jala songon las ni rohani pangoli mida nani olina. Songonido las ni rohani debata mida ho. Bersuka cita ketika kita kembali kepada Tuhan. Adakah pengantin ketika di hari sakralnya, di hari pernikahannya cemberut? Tidak ada, semuanya bersuka cita ketika hendak dipersatukan. Demikianlah dengan kehidupan kita. Maka kita bersuka cita ketika bersama dengan Tuhan. Melalui trupuk tadi sadarion amang inang, mulak kita, buhado caraku Tuhan patuduhon hati goranmu di tengah-tengah ni keluargaku. Buhado Tuhan patuduhon hasangaponmu hamuliaonmu di tengah-tengah ni keluargaku. Tiok magomos hatani debata, jala ulahon ma, sianima terpancar kebenaran sehingga anak-anak kita pun melakukan kebenaran dan memuji memuliakan nama Tuhan. Amin. Martangi yang ma kita. Hupuji hupasangap hami maho ale Tuhan debata. Namang ngalehon pertikian nadinggan tuhami. Dinalahu mamuji-muji kuarmu nabadia. Mangap makamolatehon pandunganionmu di bagasan pernguluan nami. Jaloma Tuhan puji-pujian nami. Jala suaton mahatami Tuhan di rohan ang pikiran nami. Jala margogo hami patupahon nih di pernguluan nami. Asa ganup akahata pambahenan nami. Boy papatarhon hati goranmu. Pergogoy hami Tuhan mangulahon hati goranmu. Hobar tuh hatami ali Tuhan. Ulan mangasahon huaso na syakoy di Tuhan. Boy hami gabe panodang. Mabuan hatiuron di tengah-tengah ni pernguluan nami. Ale Tuhan de bata. Ubuak kami mahatam di pernguluan nami. Gabe sulu-sulu mai. Manorangi patirhon perdalanan ni pernguluan nami. Asa unang lilu hami. Asa takas dalan na sipiliton nami. Nang songoni ale Tuhan. Mado muliate dorohan nami. Di pangaramotionmu. Di ganup pernguluan ni aka ruasmu. Bui marpungu di son. Holan alani asin ni roham sabing do Tuhan. Jala ganup aka ruasmu Tuhan. Naung berumah tangga. Naung mardongan saripe. Asiroham Tuhan. Pergogoy nasida. Dinalau paturai-turehon. Pauliulihon bagas nasida. Na hobar tulong mo ni rohami. Totong matuhan holong na siya koy na pasadahon nasida. Habisuhon na siya koy matuhan. Na dipake nasida. Asa ture denggan. Jala gabi pasu-pasu. Tuaka na dihumaliang. Nang soni dinalau mangajari akaya nakon na pe Tuhan. Marhite hatami. Dadaholan na pasahaton. Ale doho ma. Gabesi ulan ni hatam. Asalam takas ale Tuhan. Hati goran mi. Nahuat tusi hami. Nahuat prosi hami. Marhite pambahenan nami. Ale Tuhan. Mangidu hami. Sian asin roham. Oma Tuhan. Na mangalehon gogo. Tuaka ruas muna di bagasan persahiton. Margogo na sida. Manaon persahiton nadong di pamatang na. Totong marpakirimon. Mangasahok ko ale Tuhan. Marhite uba na pinangan nasida. Dapo nasida mahagogoon ng ahipason. Nang songoni di ruas na di bagasan marulang na di bagasan pas niroha na berulang tahun di bagasan saminggon. Ulang tahun kelahiran ng ulang tahun pernikahan. Ditabay hodo Tuhan ari-ari di nasida. Lamartaba ma akan nadenggan na pinatupanis nasida. Lamartaba malas niroha di pernguluan ni nasida. Ale Tuhan, ramoti maganup akka program-program manang akka kegiatan-kegiatan na naing sipatupaon ni Uriam HKBP Serpong Asaboy Mardalan Dohot Denggan. Tangion matang yang namion, naupasat kami di bagasan Kristus Yesus mertangia kami tuho. Amin. Tapa pungu peleata
Untuk tanda kasih preses HKBP Distrik 21 Banten, Amang Pendeta Joni Aster Hutauruk, Uhud Maret Dehita. Jesus mandato seseana ai sitiruan dahulu Tuhanmu pasaban kamu songon nahu baik Tuhanmu martua kahamuna akan namamu lahosa asa pasu hadi ngoluni huria jala pasu hodi ngoluni bangsota asa pasu hodi ngoluni huria jala pasu hodi ngoluni bangsota Sangat Tuhan tataban parota patu taru diri lama kokop kita jona kita patu Tuhan masyarakat nirohata pangko basiota di huria nambang sota asa pasu hadi ngoluni huria jala pasu hadi ngoluni bangsota asa pasu hadi ngoluni huria jala pasu hadi ngoluni bangsota Luhon mahatari Tuhata pasata tiruan madiakana pasea di panghatai onan di holoni rohape ruan di parange tunahu baliang kita masa pasu hodi ngoluni huria jala pasu hodi ngoluni bangsota asa pasu hodi ngoluni huria jala pasu hodi ngoluni bangsota Tuhata Jesus mandoto siseana ahisi tiruan dohaleha Tuhamuna asaban hamu samanahu bae Tuhamu martua mahamuna akana mahula hosa asa pasu hadi ngoluni huria jala pasu hadi ngoluni bangsota asa pasu hadi ngoluni huria jala pasu hadi ngoluni bangsota
yakon mapeliata tu debata martang yang mahita. Ale debata manami na di banua gijang hodo hararuan ni saluhut si leon nadinggan dohot na saulibasa na mauliutus. Upasat hami masia na ni leon mi tu hami pelian nami tuho. Sejalo mai gabi uap na khusus di jolom pasu-pasu mai jalara moti. Asa huparasia kami pelianon patibulhon harajon mu di tonga-tonga ni huriam. Dohot di porti bion. Buhay maruhan hami marhite-hite todim. Asalam tada hami gudang ni leon mi tu hami. Asalam girgir hami madok moleate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Gijang saya pinarbadia magowarmu, saya roh maharajaonmu saya saut malau meneroham di banua tongon songon na di banua gijang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songon panisa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unak kami togi honto pangunjunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho, disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasar hon madamena tu todim. Amin. Roha